Lake nelitum UPDS a-cadres aphan chole kachongthui kali. Karbi Anglong atok ano kedo arat atum aphan ta UPDS pu Horen Sing Bey kejapon asong ke Karbi akhei aphan ta thedung kachongthui do. Hemprek nangvanpipo pusi alanglitum seme ketang ke, labangso seme seme langdang pemandet. Non kacheplang thu abang ke Hemprek alam aphuthak, alangli MP longlok ta Hemprek alam aphuthak ta ithe ta ningjidun hai. Ha komatne amonit aphan kasorsa, ha komatne amonit aphan kapinrem, lake MP a-ot kali. Ante neli thang kalidet abang le neli kachini, alangli inut MP, alangli inut kethek kere, manpeng do abang kopi apotsi alangli chininedet. Nelitum pini alangliphan kachetong damji aphan ta nelitum avarsai ave. Chetong dam masi longle. Gate masi nelitum aphan nangpupe. Ante halabangso nelitum song dorapet ahut alanglitum aphan ko-an one kanghon. Nelitum alanglitum aphan langroi keparam nelitum baji. Oh. Lapen nelitum aphan, alanglitum aphan kechi-um apen nelitum si inghor pipon nangji, aphole phukok nelitum si inghor pipon nangji. Alangli barso kedo barpi do damat adung arai nelitum arjap doji, la-an si nelitum aphan kachinghon, nelitum alanglitum aphan nelitum kachinghon. Halabangso le nelitum alangliphan inghonhedet pute, pini halabangso arni alangli kopi akesung rongpho pune. La-an nelitum kachipiduk pensi pini nelitum UPDS a-cadres aphan ke loban asamsi nelitum aphan nangpinchong. Hang amoi lo ave. Lason abangphu along ke Karbi akhei along dim klong pekpet ani pusi neli ke Karbi Anglong arat aphan ta neli ke.